við verðum að láta náttúruna njóta vafans því að það þýðir ekki, sko, ef við drepum bara náttúruna bara fyrir græðgi, að þá ekkert eftir fyrir þá sem eiga eftir að koma síðar, sko. Að ég hef sagt áður að í rauninni erum við bara, ég er bara með landið í láni og með að ég dreg andan, sko, og svo kemur ykkur annar og tekur við og ef þetta er bara rjúkandi rúst og eyðimörk eftir einhverja norðmenn að þá, ég get ekki stutt það, sko, það er alveg bara ekki ræða það, sko. Ég er fæddur og uppalinn í Feigsdal hérna framar í dalnum. Þannig að svo var maður að vinna bara í frystihúsi og sjó og hingað og þangað í gegnum tíðina. Og svo var ég vinnumaður hjá afa mínum í Hverstu í 4 ár og kaupi svo hérna 95. Afi deyr 94. Þannig að það er svona upphafið að þessu. Já, það hefur alltaf verið fiskur í henni, sko, að sjóbirtingur og þegar maður var krakki á fór maður alltaf að reyna að veiða á og var það meira og minna alltaf að reyna en tókst yfirleitt aldrei. En það er búið að vera alltaf fiskur í henni, sko. Þegar fór að koma svona fram undir verslunarmannahelgi þá var maður að reyna að sjá hann, sko. Og þá var maður oft fór dag eftir dag bara og lá og horfði í hylina, horfði á fiskinn, sko. Þannig að þetta er bara fallegu dýr í rauninni, sko. Það var ekki endilega að veiða hann og drepa hann, sko. Og er enn. Og svo geristu bóndi hér og þá ertu komið með ákveðna ábyrgð gagnvart ánni líka. Já, ok. Og hvernig finnst þér að lýsa sig? Hvernig breytast tengslin þegar þú orðin svona áreigandi? Já, þá bara manni finnst maður bera ábyrgð á þessu, eða þannig. Og ég fór alltaf bara, maður fylgist alltaf með ánni, fer bara og horfir á fiskinn. Og fór ég yfirleitt og fékk mér einu sinni svoðið á sumri. Og hérna, vildi aldrei veiða neitt meir og sagði engum frá að væri fiskur í ánni til þess að fá frið, skiljur. Þannig þess vegna er svo grátlegt eftir að Arnarlax kemur að þá er lúsin búin að drepa annan nánast eftir allan stóra fiskúrinni, sko. Þannig að ég steinhættur að veiða eftir að það byrjaði. Ég er alltaf á móti öllu eins og fólk segir en ég var búinn að ákveða að ég ætla ekki að vera á móti þessu.
Svo fór ég að heyra að þeir eru hérna með kvíar bara við hliðin á æðavarpinu á mér. Þá fór að fjúka í mig og ég fyrir að rífa kjaft út um allt. Og þá hefur Víkingur Gunnarsson samband við mig sem er einn af stofnendum Arnarlax og spurði hvort það mætti koma og kynna þetta fyrir mér. Ég sagði hann væri velkomin. Svo kemur það hérna og fer að sýna mér þetta og ég sagði þetta bara kemur ekki til greina því að það er engar vísindalega rannsóknir eða neitt í sambandi við æðavörp og laxeldi í fyrsta lagi og ég bara vildi ekki sjá þetta nálægt æðavörpinu hjá mér og við förum eitthvað að karpórífast og þá enda með að hann öskrar á mig að mér kom þetta ekki við því að þá eru þau komnir með leyfin og þá svona fór að fjúka í mig aðeins meira þá skildi ég ekki alveg til hvers hann var þá að koma að kynna þetta fyrir mér ef þeir eru komnir með leyfin. Þannig að þá bara tilkynnt þegar hann var góður íslensku að hér eftir myndi berjast á móti bæði löglega og ólöglega og hent honum svo út. Þannig til dæmis með umhverfisstofu, hvað heita, Náttúrustofu Vestfjarða, umhverfisráðuneytið og MAST hafði ég samband við út af æðavarpinu hjá mér. Ég grátbað á að koma og gera vísindalega rannsóknir með æðavarp úr laxeldi því að það er ekki til neinar vísindalega rannsóknir það og bara hreinn íslensku þá var mér sagt að fara raskat þeir vildi ekkert gera. Svo fer ég fljótlega að taka eftir því að það er minni dún og það eru færri egg, fuglinn er horaðari, það er bara, þú veist, þetta liggur bara augum uppi ef að minnka frjósemi eða þú veist, þú ert með horaða skepnu þá er hann ekki eins í góðum holdum skilurðu og ég fer að vælunda þessu og það er ekki hlusta á það. Svo hrynur varpið úr 1300 heiðrum niður í 900 og ég hringi náttúrulega alveg froðufellandi í allar þessar stofnanir og þá er mér aftur sagt að fara raskat. Ég horfi bara á eins og til dæmis ána mína og æðavarpið að þetta er bæði, sko, æðavarpið er að drabbast niður bara út af þessu eingöngu. Þó ég hef ekki vísindalega rannsóknir þá veit ég að þó sé ekki með háskólagráðu að ég er búinn að vera í koma þessu æðavarp á koppinn síðan ég byrja að búa. Voru 120 fuglhreiður þegar ég byrja, voru komin upp í 1300 hreiður og hrynja úr 1300 í 900 á einu ári. Það var engin skýring, engin vargur, ég var með skiptur og verja sjálfur. Fiskurinn er dauður úr anni, þannig að og hvað næst? Já, og marflóin, það ég get sagt þér að það er nokkur ár síðan fekk ég hreindýr á haus, fór með hann sett hann í poka, svona netpoka og fór með hann niður í fjöru. Á hálfu mánuði var hann bara bein. Núna í fyrra tek ég einhverja 10-11 tófuhausa og fer með á svipaðan stað og ég gáði eftir 3 vikur og það var ekki búið að hreyfa við þeim og ég gafst upp, það var komið fram á haust að það var bara rotnað af þeim sko. En hvað er marflóin? En það er ýmislegt sem er að breytast sko, sem maður hefur stórkostlega áhyggjur af. Marflóin er í rauninni aðal fæðan hjá unganum og kollinu þegar varpið er. Þá er alltaf sagt að ég hafi ekki vita á þessu því ég er ekki með háskólagráðu, skilur. En það er bara, ég held að þú viti bara, þó þú sért topplærður einhvers staðar og hefur aldrei migið saltan sjó, að þá getur ekki, þú verður að taka með í reikningi reynsluna og það sem maður er fæddur og uppalinn með, að það er ekkert flókið, sko. Að þó það sé ekki gert.
Já, nú til dæmis voru þið í ánni í nótt og fengu eldislags hérna. Það er ekki, ég veit ekki hvað ég að segja. Það er skelfilegt að þetta er alltaf að sleppa frá þeim laxinn og það er að koma göt og þeir tilkynna þetta ekki og það er endalaust að sleppa og þetta er komið núna í risa laxi í ánahumar í fyrst skipti þannig að þetta er ömurlegt. En svo þegar að sleppa hjá hann þá leggja þær alltaf net og það hefur aldrei komið fiskur í það en þær hafa dreipað eðakollur í það. Það er eina sem þeir hafa fengið í netin hérna. Þetta segja mér litli fuglar sem má ekki segja hver eru. Hvernig svona lætur það líða að vera þessi svona einyrki gegn ofurvaldi einhvern veginn með engan stuðning? Þetta er svolítið þreytandi en mér anskota sama þó að ég sé illa liðin og svo sem það kemur ekkert. En þegar maður er margbúinn að kæra þetta fyrirtæki og það gerist ekki neitt. Þeir brjóta allt sem hægt er að brjóta og komast alltaf upp með það. Þetta enda með því að maður gefst bara upp. Þetta er svo grátlegt að þeir skuli komast upp með að drepa bara allt sem þeir langar til eða það skiptir það engu máli. Þeir virðast bara mega valtra yfir allt. Þetta er ömurlegt Aðkoma ríkisvaldsins í þessu bara fáránleg, bara til háborinnar skammar. Hvort sem það er Sjálfstæðisflokkur, Vinstri grænir eða hver það skilurðu. Vinstri grænir voru nú með umhverfisráðherra þegar höfðu allt í hendi sér þegar þetta var sem verst hérna og það er ekkert gert. Þetta er fáránlegt Og af hverju heldur það sé? Ég held að þeir séu bara borgaðum undir borðið ef við tölum bara hreina íslensku. Þetta er með ólíkindum hvað þeir komast upp með. Ekki verða þessi peningar eftir í samfélaginu allavega. Það er næsta örugt